Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалланӑ диктант. Чӑваш наци вулавӑшӗн пуҫарулӑхӗпе республикӑри мӗнпур библиотекӑсенче аслӑ вӗрентекенӗмӗр кун-ҫулне пӗлекен ҫынсем тӗрӗслев ӗҫӗ ҫырчӗҫ. Пӗр сехетре 20 ыйту. Пурте Иван Яковлев кун-ҫулӗпе пултарулӑхне пӗлнипе пӗлменнине тӗрӗслеме май параҫҫӗ. Хуравлас кӑмӑллисене районсенчи 200 яхӑн вулавӑшра хапӑлланӑ. Уйрӑмах Елчӗк, Тӑвай, Канаш, Хӗрлӗ Чутай, Красноармейски, Элӗк, Каҫал ен тӑрӑхӗнчи ҫынсем хастар пулнӑ. Хуравсене ҫитес вӑхӑтра Чӑваш наци вулавӑшӗн сайтӗнче вырнаҫтарӗҫ. Хальлӗхе тӗрӗслев тапхӑрӗ пырать-ха. Хурав бланкӗсене пӗтӗмӗшле тӗрӗслесе пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсене 100 балл пухма пултарнисене палӑртӑпӑр, чыслӑпӑр. 100 балл пухайманнисем вара диктант ҫырни ҫинчен ҫирӗплетекен сертификатсене тивӗҫӗҫ. Тата палӑртса хӑвармалла, кам та кам площадкӑна килсе диктант ҫырайман, вӑл наци библиотекин сайтӗнче онлайн мелӗпе хуравлама пултарчӗ.